guys, hari ini salah ngomong. Halo guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau bahas tentang squishy. Siapa? Mau tahu? Like, comment, subscribe. Ingat, subscribe itu gratis. Yuk, kebayang. Jadi hari ini aku mau bahas tentang squishy dari Jepang. Mau lihat? Dia nggak dibungkus. Udah langsung aku buka. Bungkusnya udah dibuang. Iya, udah dibuang. Nah, kalian mau lihat? Tada, sebentar. Hai, ada. Dia bajunya kayak Jepang, bajunya Jepang begitu. Belakangnya bunga-bunga begitu. Ya Umi tadi lagi bikin video. Ini terus dia ada pitanya. Ini seperti beli. Kalau kalian mau beli ini, kita aja beli harus di Jepang. Belinya harus di Jepang dan satu hal lagi kita harus jauh-jauh ke Jepang untuk membeli squishy ini. Aku udah jauh-jauh. Tapi sayangnya dia udah crack ya guys. Produknya udah crack udah crack guys. Udah rusak kan udah. Aduh, ini gimana lah. Udah jangan main begitu ya. Aku mau cium baunya gimana gitu. Oh my god, wanginya enak banget. Wanginya ini wanginya apa? Wangi coklat. Enak banget. Wangi coklat. Coba kita squish. Udah slow. Udah beli jauh-jauh di lempar. Yes. Main. Apaan tuh guys? Jangan didengar. Nah, ini dia squishy dari Jepang. Ini squishy dari Jepang. Nih, atasnya, bawahnya, belakangnya, depannya. Oh my god. Di mana? Sebentar. Guys, itu adekku. Lihat aku pakai apa? Ini udah crack. Ini udah ada crack ya guys. Jadi segitu aja, aku cuma mau bahas squishy ini. Squishy dari Jepang. Dadah. Selamat menonton. Thanks for watching and see you next time. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Itu ingat, subscribe itu gratis. Gak perlu galau. Ya udah guys, bye. Jangan lupa.